Ydw, yn amlwg, mae rhaid ni wella'r yn perfformiad o ran yr etholiad cyffredinol, ond dwi'n meddwl bod pobl yn dechrau gweld yn union beth i dylanwad ni fel grŵp lleia fewn y cynulliad i ddeud y gwir, bod ni wedi cyflawni llawer y myd addysg yn benodol, ond yn amlwg dwi hefyd yn sefyll ar yn record i yma yn y gogledd. Mae yna ddewis clir i bobl ym mhob rhanbarth, ond yn arbennig yma yn y gogledd, rhwng o fi ag prif ymgeisydd UKIP, sef y dyn sydd wedi bod yn cynrychioli Cymru, neu'n rhai sydd wedi bod yn cynrychioli Cymru yn Ewrop ers nifer o flynyddoedd, a dwi'n gweld bod na lawer o hwyl o ran dylanwad o ran Nathan Gill yn Senedd Ewrop. Dwi'n meddwl beth sy'n poeni bobl ydy rhestru aros yma yng Nghymru. Mae rhaid i ni cael rhyw fath o drefn ar y system yna, a'r ffaith bod pobl gofod aros o fewn adrannau damweiniau o achos bod nhw'n methu cael gweld i meddyg teulu. Felly, dwi'n meddwl bod yna broblemau sydd yn gyffredin ar draws Prydain i ryw raddau, ond am ryw reswm mae'r sefyllfa yma yng Nghymru yn waeth nag mewn un man arall. Wrth gwrs, dyn ni ddim yn rhedeg o gwasanaeth iechyd, ond mae rhaid i ni cymryd y gweision sifil yma i gyfri i ddeud y gwir, ag o be dwi'n ei weld, mae yna adran go fawr y mae Caerdydd. Mae rhaid ni ofyn cwestiynau ynglyn â pa fath o ddylanwad maen nhw'n cael o ran y ffordd mae gwasanaeth iechyd yn cael ei redeg. Ond hefyd, dwi'n yn gweld, wrth gofio wrth gwrs bod na ddau brif weithredwr erbyn hyn yn y gogledd wedi cael ei diswyddo i bob golwg, ac eto wedi cerdded i ffwrdd efo setliad eitha teg. Mae rhaid deud yn anheg i ryw raddau. Dwi'n yn gweld bod y pobl ma'n cael ei galw i gyfri i ddeud y gwir, a dwi'n meddwl bod mae rhaid i ryw weinidog cael rhyw fath o drefn ar y sefyllfa. Dyn ni wedi bod yn trafod efo myfyrwyr o fewn yn plaid yn hun, ond hefyd efo Undeb Cenedlaethol y Myfyrwyr. A mae'n amlwg erbyn hyn, mae'r brif broblem ydy costau byw myfyrwyr i ryw raddau'n hytrach na'r ffïoedd dysgu. Felly, dyn ni wedi deud bod ni'n cael gwared ar y grant ffïoedd dysgu, a be fy ni'n gwneud ydy rhoi grant byw i myfyrwyr. Mi fyddwn ni hefyd yn cynyddu y grant sydd ar gael i'r myfyrwyr hynny o gefndiroedd mwyaf difreintiedig sydd ar gael ar hyn o bryd yn cynyddu hynny. Ond yn amlwg, mae hynny yn creu sefyllfa lle mae rhaid i ni ddeud fydd rhaid i'r myfyrwyr yna dderbyn cyfrifoldeb o ran y ffïoedd dysgu eu hunain. Dwi'n meddwl bod angen i ni edrych ar y sefyllfa o'r cryd i ddeud y gwir. Mae rhaid i ni gwestiynu pam o fewn rhai ardaloedd tydi teuluoedd lle mae'r rhieni yn siarad Cymraeg ddim yn cyflwyno'r iaith i'w plant. Tydi'r patrwm ddim yn gyson ar draws Cymru, mae yna gwestiynau'n codi yna. Yn bendant, mae yna gwestiynau ynglyn â polisïau addysg o fewn rhai siroedd. Dwi'n credu bod y cynlluniau strategol addysg Gymraeg wedi bod yn lwyddiant. Dwi wedi bod yn eistedd ar bwyllgor sydd wedi bod yn cwestiynu y ffordd mae'r rheiniau wedi cael ei gweithredu. Ond ddim addysg ydy'r ateb i gyd wrth gwrs. Does na ddim bydd i ryw raddau os dyn ni yn rhoi'r addysg yma i'r plant a ddim yn rhoi cyfleoedd iddyn nhw dderbyn a defnyddio eu Cymraeg ar ôl i nhw gadael ysgol. Ac ar hyn o bryd, does na ddim math o gynllunio o ran y sector gyhoeddus yn benodol i wneud defnydd o'r dinasyddion Cymraeg i haith newydd yma sydd ar gael erbyn hyn ar draws Cymru. Os dyn ni'n derbyn bod gynnon ni'r hawl i fenthyg, dylai bod ni'n benthyg ar gyfer Cymru gyfan i ryw raddau. A be sydd angen i ni wneud ydy cael rhyw fath o gynllun o ran is-adeiledd lle dyn ni'n gweld yn union lle mae'r problemau. Mae'n rhaid ni gael tegwch i ddeud y gwir ar draws Cymru. Ond yn amlwg, dyn ni wedi deud byswn ni'n creu banc datblygu Cymru, fyswn ni'n gyfrifol am y prosiectau mawr yma. Ac yn amlwg, fysa'r rhaid i ni edrych ar faint yn union mae Llywodraeth Prydain yn gadael i ni fenthyg, ond hefyd pa fath o arian preifat gallu i gael ei ddwyn i fewn i Gymru. Does
Fyswn ni yn bersonol yn gwrthod cydweithio efo UKIP, o achos bod i egwyddorion nhw yn hollol groes i bob peth ddath efo fi fewn i wleidyddiaeth yn y lle cyntaf, felly fyswn ni ddim yn barod, ac os oes yna unrhyw sôn o fewn ymlaid i, fyswn ni ddim yn barod i dderbyn hynny. Be sydd angen o fewn y 5 mlynedd nesaf ydy llywodraeth gref sydd yn mynd i'r afael efo rhai o'r problemau sy'n yn gwynebu ni, a felly mae'r pythefnos yna ar ôl yr etholiad yn mynd i fod yn bwysig iawn. A be fydd rhaid i bob plaid wneud i ryw raddau ydy gweld sut maen nhw'n mynd i gydweithio, ac os di'n bosib i nhw gytuno rhaglen ar gyfer y 5 mlynedd yna. Tydy y gwahaniaethau gwleidyddol yng Nghymru ddim yn eang iawn i ryw raddau, ond dwi'n meddwl bod hi'n bwysig bod ni yn cytuno ar raglen o fewn y 5 mlynedd. Ac i ddeud y gwir, dyna beth sydd o bwys, ddim be fyswn ni yn awyddus i weld, clymbleidio fod Blaid Lafur neu clymbleidio fod Plaid Cymru ar Tyried, ond dwi'n meddwl mae'r rhaglen sydd o bwys erbyn hyn.